politički staž je jako dug, iskreno ne znam da vam kažem, mislim da sam bila 4. ili 5. razred kada sam počela da pišem. Ja sam odrastala uz velike pesnike, vršačke, a i svetske u Kovu. I sve negde do studentskih dana, do fakulteta, ja sam bila redovna književnim večerima i zaista sam puno kao stvaralac sazrevala i ubrzo je kao rezultat tog nekog mog pisanja i rada izašla i moja prva zbirka, imala sam 19 godina. Onda su bile okolnosti kakve jesu, ostalo je to i dan danas pišem i radim i iskreno se nadam, ako ne ove sledeće godine, jednoj antologijskoj zbirci pesama. Imam dosta novih pesama, ali večeras po Davidovoj želji čitam pesmu koja je novijeg datuma, ljubavna je naravno, zove se Ispijmo ovu čašu do dna. Živeli dragi, ljubi me na rubu ove čaše, tvoja ruka u kosi donosi valove, plima od vina opija uvojke i zenice, mesečeva školjka skrila se u večernjem plaštu, pa lepljivim perom crta po vratu flaše. Iz oblaka se spuste crveni mlazovi, na etiketi duplirani lik kaligrafa, polako klizi niz jezik staklosto telo. Živeo ti meni, u purpurnom vencu smeši se na bubrela usna, kroz naprslo staklo bljesne napukli lik. To staklasto iskustvo gasi gorčinu prevare, pijane ljuljke rasplele kike u pomrčini. Pi, dragi, dok ne ispiješ oči, kapilare bore, podočnjake vilice, kosti iz staklastog tela. Živeli mi, napij se do dubine strasnog semena i soka, popij sve tečnosti grožđanog srca, zauzdaj Dionisovog vranca, reskom oštricom zaseci plišane čaršave. Kad se dobro otreznimo, lutaćemo vinogorjem svojih duša.